Parashat Nisavim Vayelach. Atem Nisavim Hayam Kolachem Lifnei Adonai Elohechem Roshechem Shiftechem Zikneihem Shatrechem Kol Ish Yisrael Tabachem Neshechem Agercho Asher Bekeret Machanecha Mehotev etzeko ad shuev mimecho lavdecho bivrif Adonai Elohecha ul alatho asher Adonai Elohecha karef imecho hayam leman hokim athcho hayam lo la'am ashvuahu yelecho l'elohim Kasha di Beloch, Rasha, Nishbala Befeho, Lavraham Yitzchaku Yaakov, Loithem, Levadchem, Onuchi, Koreith et Haberith Hazath, et Holo Hazath Ki, Efashe Yeshna Po, Rimon Omed Hayom, Lifne Adonai Elohenu Eith, Asher enenu ha imanu hayam ki atem yevatem eith asher yishavnu be'eras Mesrayim weith asher ovarnu mekerev hagoyim asher avartem watir'u eith shikuseihem eith gilu lehem Eis hoeven kese wasab asher imahem, pen yesh bachem, ish o isha o, mishpaha o shevet, asher levavo, kone hayom im Adonai Eloheinu, lalechet lavath, eth Elohei goy hagoyi imahem. And yesh bochem shoresh pore rosh wel'ana v'haya v'sham et divrei ha'ala hazath hilbarek b'vavah le'ma shalom hi'ali ki b'shirot libi eleich l'man safath Horawa Hasamea Yoveh Adonai Salahla Ki Oz Yeshan Av Adonai Vekanatho Be'ishahu Uravasa Bokoholo Akathuva Basepe Hazeh Umaho Adonai eth shama mitahath hashamayim wahidilah Adonai l'ra mikal shitin israel kachal adath habarith hakathuva vasevat razeh vahama adoh aharon vanechem asheh yakumu mahrihem vahanochri Asher yavoh me'eretz rahuka v'ra'u et makoth ha'aretz ahin et ha'li'eho asher hilo Adonai ba gofrith v'melach rifa chol asa lo thizorah v'lo thasmiach v'lo ya'ale ba kol eishet Kama pechath sadahu amura vedma uthoyim asher hofach Adonai vapa uvahamatho amuru kolagoyim al me'asha Adonai kochol ores hazoth mehori ho'ah agoda hazeh amuru al Asher azavu, et barith Adonai Elohei abutham, Asher korath aima, mahosio,
أرث مصرايم ويلخو ويعذو إلهيم أحريم ويشتحو لهم إلهيم أشلو يضعوم ولو حلاك لهم ويحعف أذنوي بأرث أهيم يوهي عليها إذ كل هكلالات הכתובה בספר הזה, וישתשם אדוני מעל אדמתם, ואף ובהמה, וכסף גדול, וישליכם אל ארץ אחרת, כיום הזה, הנסתרות לאדוני אלוהינו, הנגלוף לנו ובנינו אדונם לעכשיו. את כל דברי התורה הזאת. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה אשר נתתי לפניך, אשר בפה אל לבך בכל הגויים, אשר הדיעך אדוני אלוהיך שמע. ושבתו עד אדוני אלוהיך ושמעתו בקולו ככל אשר נכי מסורך להיום ותו בניך בכל לבבך ובכל נפשך ושב אדוני אלוהיך אשבותך וריחמך ושב חפשך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה אם יהיה נידחך בקצה השמיים משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם יקחך והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירושו אבותיך ורשתה והטיבך והרבך מאבותיך ומעל אדוני אלוהיך את לבך את לבזרך לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך ונתן אדוני אלוהיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר רדפוך ותפשו ושמעת בקול אדוני ואשיבך את כל משפטיו אשר אנכי מסבך היום והפירך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך בפרי בטנך ובפרי בהמתך פרי אדמתך לטבקי ישוב אדוני לשוט עליך לטוב כאשר שוש על לבביך כי תשמע לכל אדוני אלוהיך לשמע משפתו וחוקותיו הכתובה ושמחתו הזה כי תשוב אל אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך כי המצווה הזאת אשר אנכי מצווך היום לא נפלאת היא עמך ולא רחוקה היא לא בשמיים היא למה מי יעלה לנו השמיימה ויקחה לנו וישמיענו אותו ונעשנו ומעבר יום היא למה מי יעבור לנו אלי והיום ויגרע לנו וישמינו אותו ונעשנו כי קרוב אליך דברות בפיך וברבך לעשותו ראי נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע אשר אנכי מסבך היום לעבור את אדוני אלוהיך ללכת בדרכיו ולשמר מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו ויצוותיו ורביתיו
ויאמר אדוני אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע ויסב על המרעין, ועשה את בנו. וילך משה ויהושע ויסב על המרעין. וירא אדוני באוהל מעמוד ענן, ויעמוד עמוד הענן אל פתח האוהל, וימא אדוני אל משה נחש וכיב, ומבותך קם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי ניכר הארץ, אשר הוא שמה בקרבו. ועזבני, והפר בריתי אשר קראתי איתו, וחרה אפי ויאמרו, ועזבתי והסתרתי, פני מהו הלכו, ומצאו רעוס רבות, רבות ושרות. ואמר ביומו הלו, על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. ואנוכי הסתר עזתי פני ביומו, על קורא שעשה, כי פנה אל אלוהים אחרים, עתו כתבו לכם את השיר הזה. ולמדי פני ישראל, שמה בפיהם למען תהיה לי השירה הזאת לאש, לאל בני ישראל. כי אביאנו אל האדמה אשר נשבעת לאבותיו, צבת חלב ודבש וחבשה ודושן ופנה אל אלוהים אחרי ועבדו בני עשוני והפת בריסיתי והיה כי תמצנת רעות רבות וזרה ונפה השירה הזאת בנה לעי כי לא פי שוכח מפי זרעו כי ידעתי את ישראל אשר הוא עושה בטרם אביאנו אל הארץ אשר נשבעתי ויכתוב משה את השירה הזאת בימו וילמד את בני ישראל ויסף סאו את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם ואנוכי אהיה עמך ויקח עליו משה לכתוב את דברי התורה הזאת על נבעת תומם. וישא משה את חלווים נושאי ארון ברית אדוני למה וכוח סביב התורה הזאת ומתו יסב ארון ברית אדוני אלוהיכם, והיה שם בכל לעב, כי אנוכי ידעתי את מר יאכל, את אברך הקשה, הן ועדני, חיים וקם היום, ממריאים יפם עם אדוני, ואף כי אחרי מותי, הקהילו. אליי, אל זקני שבטיכם, שטריכם,
the brabos nehem, Let me break a shiraz of art to mom.